Assalamualaikum. Ibu adalah orang yang pertama sedih ketika anaknya sakit. Ia akan melakukan segala cara agar anaknya sembuh. Setelah kemarin saya beri obat medis tapi tidak kunjung sembuh, akhirnya saya menggunakan obat tradisional yaitu kencur. Kencur yang sudah saya kupas lalu saya cuci dengan air panas agar kumannya hilang. Lalu saya parut menggunakan parut yang sudah sering saya gunakan untuk membuat jamu. Kemudian saya saring agar saringnya bisa diminum. Walaupun tradisional, saya yakin khasiat kencur lebih baik daripada obat medis. Saya juga yakin bahwa jeripaya seorang ibu akan membantu kesembuhan anak. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan jeripaya saya membuat jamu kencur ini, adik bisa sembuh dari batuknya. Alhamdulillah, dia pintar minum jamu. Wassalamualaikum.